yuh, gyal. It a show up pon yuh face and it a show inna yuh voice. Alright, so why yuh get vex yuh can't hold it? Yeah. Yuh always waan argue wid di young gyal dem like yuh miss yuh age. Wi never tell yuh seh fi born early. Look, notice di gyal dem weh she come fah. Be a young gyal. Be a young gyal. Yeah. Ivany, mi a go clear up something. Mi and RT inna dis situation wid yuh. None a wi nuh tek no money. Mi a clear up something tell yuh. Weh everybody else think. Springer, let mi tell yuh dis, Springer. Springer, let mi tell yuh dis. Yuh see? Yuh see, if a man send yuh $10,000 fi mi and mi nuh inna jail, yuh gi mi $9,000. And as much as yuh gi mi mi 9,000, mi a come class yuh fi mi other thousand, yuh know. Cause a nuh fi yuh money, yuh know. A people gi yuh dat blood, a whether, listen, mi nuh care if a fi yuh platform it go pon. If people dem gi yuh da money deh fi gi mi, so if yuh short my money and mi come out, mi and yuh gonna talk bout dat as mi come out. So if yuh unu did thief money from mi, yuh think seh mi woulda turn on mi live fi unu? But mek mi seh dis to yuh. Yeah. Basically, mi already, mi tell yuh something. Mi coulda been get di whole $25,000 inna mi hand from mi deh a jail. RT was willing to send Nats. Nats seh she nah tek di money because she nuh waan tek all a di money yuh go hear seh dis. Mek RT go and send it only when wi need it. And only when wi waan pay attorney, wi ask RT. And fi show yuh how RT still not even did waan trust Nats dem and so anytime RT a do transaction, RT waan call and hear mi voice. Dem haffi mek him know seh a nuh every time yuh can call and get mi. And a so wi actually start send, send off, him start send, send off di money. Till all when mi seh unu gi RT a ting out tight, di man seh him nuh waan no money, a my money and him a mek mi get it, fi do mi attorney and do mi ting dem. But Ivany, listen. Listen to dat gyal deh when she talk, and dat's why she nah go like mi, 'cause she cyaan program mi. Alright, yuh see mi, dis a weh mi have a beat dem pon di app. I'm one of the realest motherfucking bitch, regardless of what motherfuckers say about me. RT, yuh, RT, not, none a dem nuh thief my money. RT himself put 3,000 a fi him money pon di money. Listen good weh mi a bloodclaat tell yuh. Yuh see yuh friend weh name, what's she name? Yuh friend weh name, mi cyaan focus wid dat gyal, yuh know. Yuh understand? Ivany, look. Anything mi get, mi a go tek because mi too nuff. But yuh know why mi do dis, Ivany? Because before yuh go a prison, yuh used to deh over wi a night time. Yuh used to come over wi. I mean, know right now, if anything fi happen to bloodclaat mi and yuh here, yuh a go click a live and seh, no, wi haffi help dem a bad to bad. Of course, dem nuh must. 'Cause a so it go. Yuh used to come over wi. Blinga, yuh know how much people, Blinga, mek mi tell yuh, Blinga.